Odokké Uighur dé mane makso solu. Ngo na sé ui dé moyum dé dé. Sé asol ui dé. Moyum dé sé. Sé bo. 1 nombor dé. Sé bo asol ui dé. Sé 1 nombor ui dé. Lomna momento dambela mi bokola. Kapika. Hello Mising réngam, takam Mising kumrígsudung ngok Mohat Manor YouTube channel sopé, kumrígsudung appíng silokké anu video sopé. Odokké Mising réngam, siro mane ngoluk Mising lok bottarian puja, Dobur puja patila dung ngoluk dolu sé. Odokké Mising réngam supak ngok lédíl dung, ngok kai, dhormo bí Deka Bora. Odokké supak bí lubiyépé mane Dobur puja bikhoye mane Dobur puja mane kihor oporot mane sakhi kore ngoluk Dobur puja pota hoy érém kai bí ayopé jonai biyépé, odokké supak nolu ajuko talíkpo dok. Ngolu Dobur puja dém okolégang idakji édém appíngé, kintu pé ngolu Mising réngamé tato yayoko lendak dokké ngolu Donyi Polo okai ngolu biswas koru. Donyi Polo Karsing Kardang Rukji Merang émna ngolu biswas koru. Ngolu sé okai sém kesa kesi pé ngolu égém balégla, égém damníkla, porogom etpetla, ngolu sé ager sém gerdak. Sé ager sém ngolu okolégang gerdak né ngolu kheti pothar ta mane, am apir arík bísing aikalangka. Tani takam appíng turiyar pé lagidak, appíng ta mane ngolu milila dupé lagidak, dolung giyati asangan pé lagidak, aru ngolu ta mane sé prokriti puja pé lage, ngolu Donyi Polo ngolu puja koru jetia, sé ngolu khetir oporot kheti arigila turna opé, ngolu sém, ngolu appíng lékopé, ta mane yollík danna, sé ngolukké kotbai jodi ajau ko, bí era suai mulo. Suana dé sin ajau ko gerbidak, jihetu ngolu Donyi Polo biswas dak tato yayoko len gerbo nalage re. Sém ngo Deka Bora hisape aji ta mane, 10-15 bosor ko solai lai dung. Sém ngolu kangkanopé narengopé. Ngolu sé yame member appíng ta mane ngolu okai dak. Puja dé midak dung ngolukké télé, télé ngolukké ta mane télé ngolukké ane abu oke. Érém bulum sin mane kangkanopé baru ngo léngkan biyé nolum, léngkan bipé sesta é. Ngolu érém mane Donyi Polo oporot biswas kori pelai sém ngolu ida aru kheti ngolu arík bísing ta mane borke biswas kori karone kintu ngolu puja tu kora. Kaikolopé ngo asin asang sénglík dung. বেলেগ আছে। Odokké Mising réngam sidé, ngoluk iné sané kídídé mane sido, ager gera dung, oying apin iné kídídé appídé mane sido dung, nolu sidé kabegé dupé. Odokké Mising réngam, sidé ngoluk puja pati ko ahon dé. Sé ngoluk bottan oidé. Oko kai? Dupo kai. Odokké Mising régam supak ngolukké koropé émna arombo bomdubo, odokké nolu sidé kabegídupé tani kídídé kapé ari aripé teramla duji, odokké sidé koropé émna tani kídídé tetturam tagla dung. Odokké sidé ngoluk Miko Star bí la mensaro bí ngolukké koro morbom dubong. Kai bulu in koro morra dung. Dopora kaiya? Kaipé dopora? 1 nombor bhai. Alpoti. Alpoti dopora? Moza. Moza ei. Ere. Okolo dopora né toku mane. Apong bimar né. Apong bipon. Oh, apong sin bibom dubo. Apong bai ngoluk apong ora dung. Ngomsin apong. Tungkan ora apong re. Sé apong sé lina apong. Sé apong re. Biro bito. Biro bito. Sé kon? Ngona. Hai. Dupora Alpoti. Alpoti. Ai da alek ka ukan. Dupa to. Di, aipé kano ru. Kano na mane okko suro ko uiman na mane angu pé biyém dang. Nom na. Anguru biyé bo na. Ai mana ko nu yon bom nek duma la. Alpoti nom sur bima bom dang ma. Wari na ngom kangkin dang la ebar ko ise. Ebar nu yon lik pai jok mana jok. Alpoti batak boy. Alpoti tesa kol kangkito. Raikhon émpé midan tani tele. Pura ajinop ko tak de hoise. Odokké Mising régam supak ngolukké apin donamé hekkabong, odokké appíng apin doge dinggelam supak uiman pé émna pura ready dung, odokké tel nolu kabegídupé kapé tani kídí mingmodo ki goro yom sugelam pura makso sola duji, odokké supak ngolu uiman pé émna idubong, odokké appíng kaluk podo. Odokké video sém kapé katon appíng comment kori jonai bilangka. Odokké appíng share bilang. Odokké Mising réngam uroi, Mising réngam turiyar ye.